Чӑвашсен ҫӗнӗ ҫырулӑхне йӗркеленӗренпе 150 ҫул ҫитрӗ. Ҫавна май наци библиотекинче пуян та паха курав йӗркеленӗ. Авалхи ҫырулӑхӑн паянхи куна ҫити илсе ҫитерекен ҫул-йӗрне тӗплӗн тишкерсе куракан умне кӑларнӑ. Экспозицие хатӗрлес ӗҫре филологсем, ӑсчахсем, чӗлхе тӗпчевҫисем нумай тӑрӑшнӑ. Курава килнисене 1769 ҫулти пӗрремӗш чӑваш грамматикипе, Вишневскипе Золотницкин чӑваш букварӗсемпе тата учебникӗсемпе, Иван Яковлев букварь кӑларӑмӗсемпе, вӑл шутра Константин Иванов илемлетнӗ кӗнекесемпе паллашма сӗнеҫҫӗ. Куравра пысӑк вырӑн йышӑнаканӗ, паллах, ҫӗнӗ чӑваш ҫырулӑх тапхӑрӗ. Вӑл Яковлев хӑйӗн пулӑшаканӗсемпе хатӗрленӗ алфавитран пуҫланнӑ. 1871 ҫулта ҫулталӑк вӗҫне вӗсем ӑна хатӗрлесе ҫитернӗ. 1872 ҫулта январь уйӑхӗнче пӗрремӗш чӑваш ачисене вӗренмелли кӗнеке пичетлесе кӑларнӑ Хусанта. Унта 47 саспалли пулнӑ. Каярахпа иккӗмӗш вариантне буква алфавитӑн иккӗмӗш вариантне хатӗрленӗ, виҫҫӗмӗш вариантне те хатӗрленӗ. Ҫӗнӗ чӑваш ҫырулӑхӗн 150 ҫулне халалланӑ куравра чӑваш тӗррине тӗрлеме те вӗрентеҫҫӗ. Перопа чӑвашла ҫырма, совет саманинчи пичет машинкипе ӗҫлесе пӑхма та пулать. Чи малтан курава ҫитнисем ҫак экспозици чӑннипех те пирӗн халӑхшӑн паха та тӗпчеме кӑсӑклӑ материалпа пуян пулнине палӑртрӗҫ. Ман шутпала, тӗрӗссипе каласан, пӗчӗк тапхӑр ҫеҫ мар, ҫак ҫӗнӗ ҫырулӑх тапхӑрне ҫеҫ мар, пӗтӗм тапхӑра малтанхи рунӑсенчен пуҫласа унта кӗскен иртсе кайнӑ, анчах та питӗ лайӑх каласа панӑ. Ман шутпала, кашни чӑвашӑн, кашни чӑвашра, Чӑваш Республикинче пурӑнакан ҫыннӑн ҫак чӑваш ҫырулӑхӗн историне мӗнле-мӗнле ҫырулӑхсем пулни, рунӑ ҫырулӑхӗ, араб графикипе ҫырнӑ ҫырулӑхӗ, унтан латиницӑпа ҫырнӑ ҫырулӑх та пулнӑ тӗрӗссипе каласассӑн. Хунсен тӑваттӑмӗш ӗмӗртех Библи тӗн кӗнекисене куҫарнӑ латин графикипеле хун чӗлхине, вӑл чӑвашсен ватӑ аслашшӗсем хунсем. Чӑвашӑн ҫӗнӗ ҫырулӑхне халалланӑ курав наци библиотекинче ҫӗртме уйӑхӗн вунпиллӗкмӗшӗччен ӗҫлӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алиса Александрова, Виктор Степанов.